Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ daꞈ k'awˇ sha chehˇ sha cawˬ sha chehˇ-aw laˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ nyi le ha lehˬ ha k'a cawˬ piˇ mehˍ le, pehˇ shehˍ te mehˍ, mawˬ ve mehˆ hpfuhˇ pehˇ shehˍ te le. G'uiˬsha, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ ve teˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ caˇ laˇ htaꞈ g'aw teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meh cawˬ tuˬ laˇ ce le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve liꞈ dawˇ, a shaꞈ liꞈ dawˇ htaꞈ g'aw teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve awˬ meh cawˬ chehˇ tuˬ meh laˇ. Mvuhˇ naw ma lo awˬ meh kuˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve awˬ meh kuˬ tawˆ la tuˬ leh laˇ le. Chi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ g'aˇ shiˍ-a ve mehˍ le. Teˇ nyi htaˇ tawˆ la tuˬ laˇ maˇ tawˆ la tuˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ na nyi tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh kuˬ htaˇ, nawˬ ve awˬ meh G'uiˬsha ve, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ ve liꞈ dawˇ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ liꞈ dawˇ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ tuˬ ve chaw, yaꞈ nyi nawˬ g'a shiˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te caˇ leh hk'aˬ hk'e g'a k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha mvuhˇ naw, G'uiˬsha ve co ha a shaꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˍ peuˬ k'oˆ lehˬ, ha lehˬ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ meh kuˬ htaˇ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ meh cawˬ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ gawˬ lehˬ cawˬ piˇ sheˍ. A menˬ.